Malaysia bakal mengeluarkan roket sendiri dalam masa 2 tahun saja. Malaysia bakal mengeluarkan roket sendiri, teman-teman ya. Gila. Menteri Pertahanan Malaysia Dr. Sri Khalid Nordin berkata bahawa projek ini akan bersama. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya, Hai Merbat TV. Oke, apa kabar hari ini? Mudah-mudahan kabar daripada teman-teman semuanya. Semoga kabarnya sehat selalu, berkah umurnya, dan selalu dipermudah segala urusannya oleh Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Oke teman-teman, seperti biasa, jom di video kali ini kita reaction lagi nih teman-teman ya. Reaction dengan salah satu video membahas tentang bukti bahwa Indonesia itu benar-benar tertinggal 20 tahun dari Malaysia. Malaysia sudah bangun kilang roket, sebentar lagi akan bangun kilang roket. Kedua, Malaysia adalah negara teraman. Ketiga, banyak negara tertumpu kepada Malaysia dan lain sebagainya. Indonesia enggak seperti itu. Oke, seperti videonya, jom kita simak bersama. Let's go. Malaysia bakal mengeluarkan roket sendiri dalam masa 2 tahun saja. Malaysia bakal mengeluarkan roket sendiri, teman-teman ya. Gila. Menteri Pertahanan Malaysia Dr. Sri Khalid Nordin berkata bahawa projek ini akan bersambung sehingga pembuatan peluru berpandu. Ini adalah perkongsian strategik di antara syarikat Malaysia Westar dan syarikat Australia Rocket International, dan bukan sekadar kilang saja tetapi termasuk pemindahan teknologi, latihan, tempatan, penyelidikan dan penyambungan, dan juga bekerjasama dengan universiti. Ini akan meletak Malaysia di peta sebagai negara yang maju. Anda bahawa Malaysia bakal. Wih, gila teman-teman ya. Tak lama lagi loh, tak lama. Padahal video ini diupload 1 jam yang lalu teman-teman ya. Tak lama lagi Malaysia akan bina roket sendiri loh. Gila coy. Bermula esok, Kuala Lumpur bukan lagi sekadar ibu negara tapi medan tumpuan dunia seluruh. Wish. Kuala Lumpur bukan hanya setakat ibu kota negara, maka akan menjadi tumpuan dunia loh, seluruh dunia. Dunia akan tertumpu ke Malaysia esok kerana Donald Trump sendiri akan turun bagi menghadiri ASEAN Summit 2025. Marine One, helikopter rasmi tentera Amerika Syarikat, dah pun tiba di Malaysia sebagai simbol bahawa persiapan besar-besaran sedang berlaku. KL sekarang bukan macam biasa, hotel 5 bintang penuh, jalan sesak, trafik ketat sebab minggu ni Malaysia jadi titik tengah antara kuasa besar dunia. Jadi esok kalau nampak konvoi yang panjang-panjang kat jalan raya tu, jangan marah polis, jangan kutuk Roblox sebab mereka hanya jalankan tugas. Dan minggu ni Malaysia sedang diperhatikan di seluruh dunia. Jadi Mer, kenapa sih orang Indonesia suka menyekolahkan anaknya di Malaysia? Karena Malaysia memiliki sistem pendidikan yang berkualitas dan diakui secara internasional. Kosnya relatif lebih murah, bahkan dibandingkan sama Indonesia bisa lebih murah dan bertaraf internasional. Oh, itu adalah salah satu alasannya, Ton. Bahkan dibandingkan dengan Indonesia, itu biayanya jauh lebih murah Malaysia, Ton ya. Enak ya. Dari sisi jarak udah pasti dekat karena cuma 2 jam aja lo naik pesawat. Kalau bicara mengenai kultur, udah pasti kulturnya Malaysia dan Indonesia itu bener-bener mirip. Kalau ada jawaban yang lain, tulis di komen ya. Wow, kamu berhasil nyetir dari Jakarta ke Malaysia. Ternyata melihat keindahan dan gunungnya diselimuti oleh kabut-kabut yang indah, teman-teman. Ini Malaysia loh. Kita ini sampai di tanah Malaysia. Indah banget. Gimana? Wah. Halo Lek, jadi Mau heran, tapi ini Malaysia. ini aku mau bagi tahu Maglen lagi Lek ya kan. Aku nih kan kadang mau heran tapi ini Malaysia ya kan. Nah, kalian tengok nih ya. Gak ada cerita. Mobil tak ada cerita disimpan di garansi. Gila kalian. Sekelas BMW di luar, Cok. Kena hujan, Cok. Gila kali ya. Sekelas BMW dibiarin di luar kena hujan ai. Hah? Honda Civic. Ai, ngeri kali weh. Honda Civic pun kayak gini ah. Aman berarti Malaysia. Mau heran tapi Malaysia ya kan tak mau diletak di dalam
apa namanya, tak mau diletak di dalam apa, di dalam bagasi gitu ya kan, garansi gitu. Nih Honda sih gila kali Hondanya. BMW pun di luar. Aduh ya Allah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Selawatin aja dulu Bang, siapa tahu bisa beli dan itu menandakan bahwa negara Malaysia itu benar-benar aman ton ya, aman dari aman dari pencuri, begal dan lain sebagainya. Ini loh mobil-mobil mewah loh, BMW ditaruh di luar tonton ya. Kan awak kayak gitu ya kan. Mau heran tapi Malaysia pening juga tengok parkir mobil sini weh. Tetap kali betul bilang. Tahu sekali, kaget tuh kan kalian. Salah satu hal yang saya suka pas tinggal di Malaysia itu adalah sorenya tuh lebih lama daripada di Indonesia. Setahu saya ya. Lihat, ini udah mau jam 7 malam. Masih Tapi sore masih ya. Terang, masih sore. Jadi rasanya tuh kayak happy aja gitu kan. Udah mau jam 7 malam tapi masih terang gitu. Biasanya kan kalau udah gelap rasanya kayak aduh udah malam lagi, malas gitu, kayak aduh jadi gelap gitu, nggak happy lagi gitu vibesnya ya kan. Tapi kalau kalian lebih suka hari yang terangnya lama atau yang gelapnya tuh cepat gitu, kayak jam 5 udah malam gitu. Salah satu hal yang saya suka pas tinggal di Malaysia, hubungan Malaysia-Turki terus berkembang pesat. Presiden Recep Tayyip Erdogan mengumumkan sasaran baharu menggandakan perdagangan dengan Malaysia kepada $10 bilion. Tahun lalu sahaja, nilai perdagangan antara kedua-dua negara sudah mencecah lebih $5 bilion dengan kerjasama dalam sektor teknologi, pertahanan, tenaga dan halal. Malaysia dan Turki kini semakin kukuh sebagai rakan strategik global. Ini bukan sekadar angka, tetapi bukti kepercayaan dunia terhadap keupayaan ekonomi Malaysia. Bersama, kita melangkah lebih jauh di persada antarabangsa. PM Anwar Ibrahim menerima anugerah tertinggi Turki 2006 7 Januari. Oke. Recep Tayyip Erdogan will confer the Order of the Republic upon His Excellency Prime Minister of Malaysia Anwar Ibrahim. Your Excellency President, please. Wow. Gila. Değerli konuklarımız, şimdi sizlere hitap etmek üzere Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Malezya Başbakanı Sayın Wow. Ini teman-teman ya. Emang rumput tetangga akan selalu lebih hijau. Michelle, penduduk Malaysia tuh berapa? 34 juta. Penduduk kita tuh berapa? 273 juta. Produksi kita, BBM-nya sama Malaysia tuh hampir sama. Gak beda jauh, tapi penduduk kita 8 kali lipat. BBM kita sama Malaysia gak beda jauh kok dengan penduduk kita yang lebih besar. 4,7 ringgit. Jadi, non-subsidi BBM Malaysia itu 15.500. Lah kita kan non-subsidi 12.500. I welcome Pakistan's timely and constructive offer to host dialogue with the United States and Iran. Malaysia supports this initiative and encourages, in particular, the United States and Iran to respond in the spirit in which it was offered. I welcome Pakistan's time. Kenapa China pilih Malaysia untuk bangunkan hub pelancaran roket antarabangsa? Dekat China tu tak cukup luas ke nak bangunkan tapak pelancaran roket ni? Pada bulan April yang lalu, Perbadanan Kemajuan Negeri Pahang telah sign satu LOI bersama Chinese Great Wall Industry Corporation untuk membangunkan satu hub pelancaran roket iaitu Pahang International Spaceport. Dan ia dibangunkan bersama satu syarikat tempatan iaitu Lestari Angkasa Sdn Bhd.
Sebenarnya selain daripada Pahang, Sabah juga antara calon lah yang berpotensi untuk dibangunkan hub pelancaran roket ni. Tetapi kawasan di Gebeng dan Pekan Pahang tu dah dicalonkan sebagai Aerospace City. Bermakna Pahang akan menjadi satu tempat tapak pelancaran roket yang pertama di Asia Tenggara. Projek ini dikatakan telah pun berjalan dan dijangka pada tahun 2028 atau 2030, tapak pelancaran roket ini akan siap dibina di kawasan tersebut. Tapak pelancaran ini juga adalah tapak pelancaran roket yang pertama di luar China, dan Malaysia terpilih sebab mungkin kita mempunyai hubungan yang baik selama ini dengan China. Persoalannya ialah kenapa Malaysia yang bertuah terpilih untuk dibangunkan hub pelancaran roket ni, atau China ada agenda lain untuk Malaysia ni? Sebenarnya pemilihan Malaysia sebagai hub pelancaran roket ni bukan disebabkan hubungan baik Malaysia dengan China semata-mata, tetapi adalah disebabkan lokasi strategik Malaysia yang dekat dengan Khatulistiwa. Kenapa Khatulistiwa? Untuk Padahal kan Indonesia juga seharusnya kan bisa, karena tempatnya jauh lebih baik dari Malaysia. Kenapa yang dipilih menjadi tempat pembuatan roket itu di Malaysia, teman ya? Kenapa? Ada apa dengan Indonesia? Kawan korang, kelajuan putaran bumi ini berada paling laju di kawasan Khatulistiwa dengan kelajuan hingga 1670 km per sejam. Semakin dekat dengan kutub utara atau selatan, putaran bumi ini akan semakin perlahan. Dan jika roket dilancarkan di kawasan Khatulistiwa ni, roket sebenarnya menumpang graviti bumi untuk dilancarkan lebih laju ke angkasa. Jika roket boleh bergerak laju ke angkasa, bermakna ia menggunakan bahan api yang lebih sedikit dan juga kapasiti muatan dia lebih besar. Sebab itulah Rusia bila dia nak lancarkan roket, dia terpaksa lancarkan roket tu di Kazakhstan. Disebabkan Kazakhstan ni adalah kawasan yang lebih dekat dengan Khatulistiwa, dan macam Amerika pun memilih kawasan di negeri Florida sebab kawasan negeri itu lebih dekat juga dengan Khatulistiwa. Dan sudah tentunya juga China sebenarnya menjimatkan kos pengantaran roket ke angkasa lebih jimat jika dilancarkan di Malaysia berbanding dengan lancarkan roket di negara dia sendiri. Dan yang pasti Malaysia juga menerima manfaat yang lebih besar sebab hak pelancaran roket ni juga memberi ruang pekerjaan lebih 2,500 pekerjaan kepada rakyat Malaysia, dan juga akan menyokonglah industri roket negara. Jika Kepada Rusia, saya ke Turkmenistan. Dari Perdana Menteri nasib jalan aja. Saya tak ada pilihan. Kalau tanya, saya umur saya bukan muda. Dengan Syed Saddiq lain. Dia pula dah ada bela. Saya Alhamdulillah Azizah cukup ada. Baik. Jadi, tu tanya. Sekarang Turkmenistan, Yang saya nak tekankan di sini, Malaysia Turkmenistan bukan berjalan. Kerana Presiden Turkmenistan dia kata, kalau saya setuju pergi, dia kemungkinan besar, tak boleh umum lagi, tunggu 3 hari lagi, dia akan beri telaga gas dia antara yang paling besar di dunia kepada Malaysia melalui Petronas. Uish. Ini dia. Petronas bukan saya loh. seorang ni, kerana Semakin pimpinan dipercaya. Kerajaan Madani. Kerana dasar kita berkawan dengan orang, urus dengan baik, elak daripada orang kerja songlap. Kalau tidak, itulah negeri kaya. Yang kaya 3-4 orang di atas, yang di bawah rumah pun robek. Kalau di Kuala Lumpur, di Taman Kiara itu, duduk di rumah panjang. Bayangkan, berapa lama? 40 tahun. Itu kita kena selesai. Jadi mudah-mudahan doa bagi perjalanan saya selamat, boleh tanda tangan. Dan akhirnya membuahkan sebuah hasil, teman-teman ya. Jadi dia keliling keluar berdiplomasi dan membuahkan hasil. Berbeda dengan negara Indonesia yang ke Paris, nyewa hotel, merayakan ulang tahun, dan pulangnya gak bawa apa-apa, gak bawa kabar apa-apa, teman-teman, tentang negara loh. Terbukti. Jamin, bukan Hebat. saja untuk kita, anak-anak kita ni, cucu kita. Jamin bekalan gas untuk puluhan tahun akan datang. Dengan Gila, tepuk tangan dulu Malaysia. kerana hubungan baik dengan Malaysia,
beliau bersetuju menyerahkan telaga gas di antara yang paling besar di dunia untuk diuruskan Malaysia melalui Petronas. 2 telaga besar termasuk beberapa kemudahan lain dipersetujui diserah untuk dikelola oleh Petronas dan ini rekod dalam sejarah kita. Ramai Wow. Oke, teman-teman ya, itulah video reaction hari ini. Jadi, Malaysia itu kalau jalan-jalan ke luar negeri akan membuahkan hasil kabar gembira kepada rakyatnya, teman. Salah satunya adalah ke Turkmenistan dan juga ke Rusia. Dapat kepercayaan dari dua negara ini sehingga Turkmenistan memberikan telaga gasnya kepada Malaysia, sedangkan Rusia memberikan stok gasnya. Jadi Malaysia gak bakalan kehabisan stok gas selama 20 tahun ke depan. Tahun gila Malaysia ini. Oke, seharusnya Indonesia menangis dan iri melihat ini. Oke, buat teman-teman yang suka dengan video ini, silahkan bantu dengan cara menekan tombol like, komen, dan share. Jangan lupa juga please subscribe channel daripada Hai Merbat TV ini. Bagi kita akhiri dan ketemu di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.